Nā, e hūrō ana ētahi o Waikato Tainui i te whakatau kia tangohia ngā tohu tiriti o ngā hōia kāwanatanga o mua, kia whakatūngia ngā ingoa Māori kē. Hei tā Taitimu Maipi, he mea hono ēnei hōia ki te hunga i kōhuru i te Māori me te raupatu i ōna whenua. Nō tēnei wiki pōti ai te Kaunihera o Kirikiriroa ki te panoni i ngā tohu nei. Anei a Muriwai hei. He tohu whakahirahira ki te iwi, ā, kua nei ka kore. It was about time, it's a long time coming. E manawarū ana a Taitimu i tāna roa e whai ana kia panoni i ēnei ingoa kia hāngai pū ki te wāhi me ngā uri whakaheke. The name changes and what's happening in our country now is is hopefully for the benefit of the future. Kua roa nei te wā e tāria kia mana ai tēnei tono e hāngai pū ana ki ngā ingoa o ngā tiriti e whakamana ana i ngā mati whakakiko taipūwhenua i ngā pakanga o Waikato. What's so difficult for me to understand is why New Zealanders continue to think that it's all right for them to to allow this history to be buried. You know, we, we need to we need to bring it to the to the fore. Inā pō i pōti te Kaunihera o Kirikiriroa ki te whakatau kia tīni te ingoa ki Pūtikitiki. 12 ngā mema i rarau mai kia mana ngā tono, e toru i whakahē i tō rātou whakapono he momo panoni ahurea. These things aren't easy and they can get loud and they can get silly but I think we dealt with this in a mature and warm and timely way so I'm really proud of Kirikiriroa. Each and every one of us that has played a role into bringing that decision to the table and making a decision on that have each been a brick within a building pillar. Ko te ingoa o tēnei tiriti i tēnei wā ko Von Tempsky, ā, ka huri tēnei tiriti hei pūtikitiki hei whakamana i ngā kōawaawa o Waikato-Tainui. From my perspective, if Māori are offended by this particular name, um, and as the world moves forward, then let's get the name removed. That if we can get through all of these battles, it'll be easier for the generations coming through because they have a responsibility now to be the leaders of tomorrow. I tēnei wā e arotakehia ana te Ture Panoni Ingoa Tiriti ki te Kaunihera. Hei te 12 o Haratua ka kauhautia anō te take nei ki te Kaunihera. Muriwai hei Te Karere.